بسم الله الرحمن الرحيم. Ekká madi bohút din óine, kessú hoódde der, ar kessú hoódde no der. Añára faiyum de yián óine, osol hóbor yá hattú faiyum de. Iín hagíkot né, náki hagíkot noó, keéngorí faiyum de, hár hañsé zaiyum de. Iín cúru óibo de hoótte, aijja né, hailla né, foóru né, honikka hóbor no zanar, keéngorí faiyum de bóle. Honikka loiyé de asé né? Ekká madi dibo hoóra. Añára tiañ loi kessú zu gorí fariyum niya? Honó añáráttu tiañ tuañ magibó niya? Hór céi bicí ói giyé goi. Añáráttu foóñs óine bicí ói giyé goi. Tiañ loi bazi zaiyum bó fán lager. Ekkán báfe de hotá yían. Añára fariyum niya? Góror ekkamor modde giyé de 4-5 bosóror. Bái boin giyóne fonná fori no fari. Ekkamor muddotolla. Yá bola de ekkamadi bohór. 4 bosór giyé de inor honó garam uçíbo né, muddot no accíl de inor. Añáttu yó ham nái, ham gorí no fari, tuñí tiañ hoçé faiyum de yala. Lujina uggwá óibo buli fúnir. Lujina uwá agor dóilla honó torika loi óibo né. Age to bicí zamela óiye, za ammar bicí toklif óiye. Aró maincé zaga besabesi óiye, tiket besabesi óiye, kene budiya. Añáráttu bicí ekkán Yián ammare Allaye añárar asán gorouk. Yiánor duara añára asanir sáte añára fai fari fán. Aró dhoraidde yián thaim, beri fuain suain, gura fuain za, loi kengóri zaiyum diya. Gura fuain hodún loiyóre añára Jiddattu táki, ar hodún Modinattu táki. Era aiyóre sira doron. Hene bode inor horca, taka horca, hána horca. To bout dhilla giya asé, Allaye asán gorouk, yiánor duara, incállah, añára yián añára to Allah to asán gorouk, incállah. Há Allah, Borma óire de ekkamadi bohór, lujna gorí bohór. Edún ham iín hoóñttu furaibó de, añárar nombor hoóñttu aibó de, iínor sualor juab hattú faiyum de, añárar nam hoóñtte leká diyum de, hoóre lekí diyum de, iínor sualor juab hoóre faiyum de, añí hone arim. Lujina de goríbo bóli hoór, ekkamadi dibo bóli hoór. Añára lot faiyum né lujina? Goillé hodin táke no óibo, homac táke no óibo. Baáre egana guccí asé de Mokkar baáre. Ítara lujina gorí faribó né? Thaime kulaibó né, ítara lot faibó né? Ar ítararé goillé, ítararé keéngorí goríbo de, torika hondilla óibo? Ítara ki Mokkai lujina goríbo de? Yá ki aré nam leká diyé, ítararé tortibor sáte aníbo de? Buzí de no farir, tortib hondilla óibo de. Lujina de goittó zaiyum. Hon torika loiyóre goittó zaiyum de. Ar nam leká dito añára dhoóñr cóñrot zaiyum né náki bana dhoóñr gín zaiyum de? Ar lujina goittó añára beggún zaiyum né náki bana dhoóñr gín zaiyum de? Añára beggún zaire de zamela ói zaibo falla. Yián hattú zani loitam. Zetará añára lujna goríbo hoór, ere añára farilla manúic tákibo né? Ar ítara ziín sóal gín goríbo, íinor añára juab di fariyum né? Zodi agar juab di no farile, añár ki óibo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bái boin ókkol, tuáñra zehénor mazé ze sual gín gúrer, ar ze hotá gín tuáñra báfor, hínor juab tuáñrare incáallah beggúnore diyum. Film ibár zoriya tuáñra lujona keéngorí goríbo de, ar hon hálotor modde óibo de, yían tuáñra zani zaba goi. Lujona keéngorí goríbo de, maincóttu ki thiañ diya foribó, ar lujona goríbolla hattú hattú za foribó, ar nam leké dibolla hattú hattú za foribó. Ín tuáñra beggún zani zaba goi. Ar ibá baade tuáñra zodi ar honíkkattú kessú fúinno de óile, yían noloiyó, kiyólla hákikot tuáñrare añára diyum de incáallah. Toi tuáñrar zennán lujona goríbar rasta asé, yían asán ói zaba goi. Héndilla óile aiyó, añárar fúañti, añárar bái Cah Husenor fúañti, zenne tuáñrare lujonar hañi hañi ekkán ekkán goríyore zanai dibó. Tóile yá añára sai keéngorí uggúa femiliye farar mazé nam leká di baade lóti lujona zaiyóre ekama gosí loi faribó. Ekama loibar foóila kodom óilde farar komitir zaiyóre nam leká don. 18 bosóror uore fuain tákile ítarattú bafor fúañti zai nam leká diya foribó. Baf no tákile góror murobbir fúañti zai faribó. Maiyafuaindóttu za no foribó. Maiyafuain ziín abiyáta asé, ítarar nam bafe leká di faribó. Biyátagín ítarar zamair fúañti leká di faribó. Ar honóggua maiyafuaindór zamai zodi Bormawi no ódde óile, ítara bafor fúañti leká di faribó. Nam leká dibo cót morotfuain ziín 18 bosóror uore asé, ítarar fothu niza foribó. Honó maiyafuaindór fothu nam leká dibo cót no nizaiyó. Fottí maiyafuaindór fothu ar morotfuain ziín 18 bosóror nise asé, ítarar fothu lujona gorédde zagat loiza foribó. Arekkán hotá tháñr rakíyo, fothu noiya ówa foribó, furan no. Nam leká di baade komitíttu uggúa nombór dibó. Nombór íba loiyóre tuáñrar thaim hoóñtte aibó, intarnetót sai faribá. Intarnetót mazé uggúa hás websáit mouka banai giyé, zennór mazé fottí din noiya noiya nombór lamibó, zennór zoriya tuáñrar thaim hoóñtte aiyér yían sai faribá. Ar zaráttu intarnet nái, ítara ze komitit nam leká dil, éçe nombór íba loi zailé ót faibó. Tuáñrar nombór aiccé de óile, ze zagagánot lujona goríbou, Mogof Kúdar mazé biínna 8 baze foóñsa foribóu. Lujona goríbar thaim óilde cónibar lóti bicíbbar fán, biínna 8 baze lóti zuúror 3 baze fán, ar cúkkurbare háñzuinna 4 baze lóti raitor 12 baze fán. Lujona goríbou de zaga yíanot goli boccót tuáñráre zennúa nombór dil, íba loi tuáñra thaimot aiccó náki núaiyó saibóu. Aiccó de óile tuáñráre yían mazé intezar goríbolla areggúa nombór dibou. Maiyafuaindór fothu, nam ar cokól borabor né saibólla hodún cek goré de maiyafuain táibou. Fothu cek gorí borabor óiye de óile maiyafuaindór zagat maiyafuain zai boibógoi, ar morotfuaindór zagat morotfuain boibógoi. Yá baade lainor nombór aiccé de óile zarár nombór aiccé ítararé mata zaibou. Toi femilir dhoóñr cóñço bekkún miliyóre zennúa lujona goré de gurfa asé, íbar bútore zaibou. Tóile yá ekkána gorí tuáñráre gurfa íba hondilla yían zanai di tóile. Gurfa íbar bútore tinnúa lujona goríya ar arekzon farom lekóiya tákibou, zetaráre tuáñra nodekíba, lekin ítara tuáñráre dekíbou. Zaga ín bekkúnot kemera táibou ar thaime thaime murákib ókkol aiyóre cek goríbou. Tuáñra lujonar mazé kamiyab óiye de óile ze gurfar mazé ekama bonibóu, éçe difeça zaibou. Éçe tuáñrar basamát loibóu ar fothu tuliyóre ekama diya zaibou. Ziín 10 bosóror lamat asé, ítarattú basamát diya noforibóu. Zodi tuáñra lujonat kamiyab nóo de óile, tuáñráre areggúa thaim diya zaibou. Arekkán hotá noforáiyo, lujona bekkún Mokkar bútore óibou de. Zetará Mokkar baáre asé, ítarar nombór uçíle ítarattú yó Mokka táa foribóu. Bábinain ókkol ar murobbi ókkol, acá gorí tuáñra ibá saiyóre buzí faijjó, lujona hon torika loiyóre óibou de, ar ki ki gorá foribóu, ar hattú hattú za foribóu. Tóile aiyó, ar kessú endilla hotá asé, ziín bicí zoruri lujona goríbar thaim íbar mazé. Toi héçe bútottu ekkán óilde ki, ze lujona goríbolla habosgín tákibou, ar fara fara ziín nam leká dibou, híin beggún asóli habos óibou. Habos híin kopi noóibou, ar súrai noóibou. Tuáñra hían diyan rakíyo. Ar híinor mazé ek thiañ noforibóu tuáñrattú. Híin beggún mana. Ar fara fara ze zagagínor mazé, ar komitigínor mazé tuáñra nam leká dito zaba, híinor mazé jaliyator torfottú manúic ókkol aibóu, cek goríbolla, saibólla, honó haçe nezam mozin soler náki nosoler, náki maincé golot estemal gorér, ar zetará nam leká dito giyé, hítara kanun mozin soler né náki nosoler. Toi yían tuáñra diyan raikkó, endilla gorí solibá de, endilla gorí goríba de jinisgán, zennor mazé maincóttu cíkayot no fán. Ar ze zagagánor mazé lujona goríbou, zaga híanor mazé fán, cuñça, háda total estemal gorí nofaribá. Kiyólla yar agottú zenne lujina óil, híbar mazé bicí cakiyot aiccé, maincé kune kune fanosti félaiye hoiyóre, cuñça félaiye hoiyóre. Toi híyanolla bóliyóre ebar mazé meherbani goríyóre tuáñra híndilla jinis ín háçe nogoijjó. Ar háçe yó cek aibó, híndilla híndilla jinis ín dóribolla. Añárar báindoré huá zadde, lujina goittó zaibar cómot mazé hoósor sáf sutára ar bála mikká finíyóre zaiyó. Ar añárar maibónaindoré huá zadde, héçe zaibar cót izzotta burhá, ar añár théngor mazé moza finnó, ar háñzi maziyóre nozaiyó. Ar ekkán hotá yad raikkó, idún iín ham solibó de, ar ziín lujina solibó, híinor mazé tuáñrattú ek fucáyo noforibó. Ar ham híinor mazé zodi tuáñrattú honikka ek thiañ maiggé de óile, tuáñralla fañssúa nombor filim ibár ahéri mazé dahá zaibó, ziínor mazé tuáñra ekku fáñti fañssúar mazé cekayat goríba, zodi híndilla tuáñrar fáñti kessú óiye de óile. Ar honikka zodi lujina goríbo de hítararé thiañ fucá dibálla kucíc goijjé de óile, ar honó ekkán golot torika loiyóre zodi lujina goré de héçe bútore góille de óile, taráre hókumotor átot gosá diya zaibó. Ar honikkattú zodi decór habos fonno asé de óile, zenne niki tuñí Arkanor Rohingya de yían sabut gorí faribó, habos ín tuáñra fóñti aníyo, zennor zoriya tuáñrar lujina bicí asan ói zaibói incáallah. Lujina goittó zaibar cót ebar mazé honó bostos nái. Zetarár nombor uçíbo, hítara nize baze kucíc goríyóre lujina goré de zaga yíanor mazé foóñsiyó goi. Añárar kucíce tuáñraré lujinar dorza fán aní di faijjúm. Lekin éçe bútore tuñí ki Arkani náki noó, iín lujina goródde ítarar átor mazé. Ze manúicgíne lujinar mazé ítara Arkani de yían sóbut gorí nofaré, ítarattú dhorabar kissú nái. Kiyólla hoitó sailé, ítarare aró mottó thaim diya zaibó. Zará zará lujina goittó sar, ítara bekkúnottú rasta ínottú soli za foribó. Zodi Cekh Al Jaliyar nombor aiccé de óile, íbattú dá ham ín gorí za foribó. Lujina ibá ahéri bar, ar sirif 4 mac ólla óibo de. E 4 mac inor bútore tuáñra bekkúne lujina gorí félaibolla kucíc goijjó. Ze báiyaingínottú hókumotor mazé godiya asé, ítarareyó lujina gorá zaibó. Lekin lujina goríbar age hókumote ítaralla uggúa alok program banaiyé, zennor mazé ítarare, ítara cúndor gorí añárar mujtamar bútore tái fare de éilla gorí toiyar gorá zaibó. Ar yíanor zoriya tuáñra báiyain añárar mujtamar bútore cúndor gorí laiyek boni tái fare de yían sóbut gorí faribá. Ebaror mazé lujina gorá zaibó de decór fara hísabe. Ar ze femilir mazé manúic bicí asé, ítarare age dóra zaibó, ar hom asé de ín tortib mozin bekkúnore lujina gorá zaibó. Ze femilir mazé abiyata maiyafuain asé, ítarar nam bafor fúañti leká di féla foribó. Ar biyata ódde óile íbar nam zamair fúañti leká di faribó. Ar endilla hálotor mazé zodi zamai Arkani no ar zerfa Arkani, hé surotor mazé ódode zerfar nam bafor fúañti leká diya foribó. Nam leká dibar cót ze ze farar mazé táko, manúic íbaye é farar komitir mazé zaiyóre leká diyó. Tuáñrare ze fañssúa nomboror babote hotá hoilam, e nombor ín ehón tuáñrar muúntu aibó. Zodi honikka golot gorédde deikkó de óile, ar honikka golot deikkó de óile, fouran fañssúa nombor ínor mazé ekku fúañti telifón mariyóre cekayet gorí faribá. Bái boin ókkol, tuáñra arekkán jinis ki yad rakíba de, añáráre 4 bosóri ekama yían dedde honó zindegi bórolla no. Bolke 4 bosóri ekama yían añáráre uggúa tojruba dedde. Añára zodi hókumotor hídmot goijjí de óile, hotá mani soillí de óile, kanun mani soillí de óile, 4 bosór baade añáráre incáallah aró sóhulot ókkol dibó. Ar zodi kanun no mani de óile, mukálef ham ókkol goijjí de óile, mumkin añára ya zendilla hálot así, yáttu bura hálotor mazé wafes ai zaiyum. Lujina ibár mazé hár Bormawi ekama loi faribó. Zetaráttu oinno oinno decór fasfot ókkol asé, ítara yó loi faribó, lekin ítarar fasfot ín di féla foribó. Ar zetaráttu sirf Bormawi ekama asé, ítara yó loi faribó. Ammatta uitara yó loi faribó zetaráttu kissú nái, lekin Arkani. Ar zetaráttu loito mon nái, ítarallá honó bola zuri nái. Ar zendilla niki tuáñrare foila cúruttu hoó giyíl, ze komitir mazé zaiyóre tuáñra farm gín bóriba, tuáñrar nam leká diba, ín hámaha asóli óibo. Tóile yá sai tóile añára ekkána gorí fúañti farm ín hondilla. Tuáñra añár muúntu ekkán hagos dehór, yían óilde ekkán farm ínor nomuna. Farm yían ekkán honó fata, fatol, fata no, yían ekkán dhalor dóil mikká, dhañçor mikká hagos. Zendilla gorí tuáñra dehór yá endilla. Ar yían honó ekkán fata no, yían diyán fata ekku fúañti lagaiya. Ín tuáñra kéyal goijjó. Eçé hokkán jinis tuáñrattu kéyal gora foribó, farm yíanor cúruttún. Kunor mazé sóiya eçé uggúa lamba mikká nombor asé, nombor ibár óilde ki fottí femilir ibá hás nombor. Zettót tuáñrar nam leká diba, Fottí femilire alok alok nombor ibá diya zaibo. Eçé arekkán hotá asé saiyó, zetó tuáñrar nam lekí félaibo, nombor ibá loi tuáñrare ekkán tiket dibo. E tiket yíanor mazé nombor ibá leká táibo, tuáñra ibá loi ki gorí faribá de? Tuáñrar nombor hoóñt táiye de, tuáñrar nam hoóñt táiye de, internet ottu ók, Facebook ottu ók, ar ze honó zagattú, ar noóile komitir mazé zaiyóre tuáñra zani sai faribá, tuáñrar nam hoóñt táiye no, tuáñra nombor ibá loi bekkún sai faribá. Arekkán jinis kiyal goríbar hotá óilde ki, yíantu kunumma leká asé de kiyá, e forom yían mana diya zadde. Ar forom yían sura óile, kopi óile nosolibó. Tuáñra hámaha kiyal rakíba de ki, yían asól náki no yían. Tóile só, hoiyí de endilla, tuáñra jinis gín zodi deikkó de óile, dháhottu dekór tuáñra yáya, e forom yían eddúr eriya. Eçé kula hale tuáñrar zettót bayanat, malumat bóri baade, halas, tuáñrare honikka dúha ar di nofaribó, jinis gán tuáñra sini giyói de ki, tuáñrar forom hondilla óibo yían. Lujona ibár mazé zeduggún ham óibo, inor zimmadari añára tuáñrar uore. Añára bekkúnottu miliyóre ham yíanoré kamiyab gorá foribó. Acá gorí tuáñra bekkúne filim ibá saiyóre buzí faijjó keéngorí lujona óibo de yían, ar ham yían kamiyab óibo de yían. Bái boin ókkol, arekkán ahérattú bicí zoruri hotá asé. Añárálla ze héir gín aiccé, iín Allar meherbani baade, Saudi Arofor raza, hókumot ar Saudi Arofor maincór kucícor zoriya aiccé de. Añáráttu hámicá ítarallá dua gorón sa. Ar añára hámicá Saudi Arofor kanun mozin solibólla ar honókkan cekayetor moka nodibólla hámicá añára kucíc gorí. Cúkuriya tuáñra saiyó de yíanolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ضحوا بكل ما هو ثمين، ضحوا بكل ما هو ثمين.